Assiliinermi soqutigisaqaqatigiit Sisimiuni pisuni assigiinngitsuni kajumissutsiminni assiliisartut assilisaminnillu saqqummiussisartut oqaluttuarnerisa nanginneranni immikkoortullu naggataani aallarniutigalugu Aqqalunnguup eqqartutsiarpaa assiliivik digitali ullumikkut atornerusarlugu assiliivilli filmilertagaq siornatigut misilissimagini. Efterskolemi filmitallit misilippakka ammarniarneranut itigarpunga. Kisianni tunisippunga qanittukkunni filmitalimmik Nikon F3 filmitaa ulikkaarneq ajuleqqarujoorpara massakkut ataaseq. 36-innaagunaraluarpoq assit. Immaqami. Tunniutat taanna illit filmi. Ulikkaarlugit immaqa qulit sinnerupput. Aalajangersimasumik atortariaqarami tamakku ila. Qassinik qiviaraluarnerpara assileereerlungalu. Takuniarlugu assiliisut. Suu. Islandimi eqqumiitsuliornermi ilinniarfimmi atualerama digitalit aatsaat iluamik saqqummiiartortut soorlu akilersinnaasagut siuliit akisoorujorujussuugamik inornarujussuarlutik. Taava tassaniinninni siullermik filmitallit atorpakka, taava nammineq ersersaasarluta. Nuannariva tavataarlugu taanna ersersaaneq. Taavalu iserluni tikkaa ersersaalluni. Taavalu collagialiortarluta manualimi, ilaa soorlu massakkut collagialiortarpugut tassami Photoshopimi sukujunik. Manualimi qiortariarlugit, assileriarlugit, taamatut soorlu ersersaqqeriarlugit, suu taama. Taamani immaqa aallutsivilerpara eqqumiitsuliornut atorlugu 2000 aallartilaarnerani. Kisianni kusanarnerpaarpaasaraluarpoq soorlu sort-hvid tassami qalipaateqanngitsunik assiliissagaanni analogi atorlugit nalunngeqqissaaraanni qanoq imaattoqartarnermut soorlu dybde, ungasissuseq allaaneq ajorami allatut takuneqarsinnaasoq. Kisianni massakkut soorunami digitali aamma pitsaasorujussuugami allanngornikuuvoq. Taanna pigisorujussuanngornikuuvoq. Teknologi pitsanngoriartuinnartillugu assiliiviit massakkut pitsaasorujussuanngorsimapput digitalinngorlugillu sanaat pitsanngorsimaqaat. Aqqalunnguup digitalimik assiliiveqaleqqaarnerata nalaanut sanilliullugu automatiskertinnianngikkaannilu ilikkarniagassaaqqaartarlutik. Stine ikiortarpaatigut soorunami kisianni imatut annerusumiunngitsoq sinneri nammineq kammalaatigalu Runilu ilinniarpagut misilittaasaqattaarluta. Aallaqqaammut immaqa assit amerlassusissai taakku kisimik eqqarsaatigisarpakka piniaqqaartalerama sekundimut qassit assilisinnaavai. Taava kisianni ilikkariartornerani aamma assiliivik pitsanngoriartortillugit assiliivittaartalerpunga. Uanga ukua mærkit soorlu Canoniuppat, Nikoniuppat, Sonyuppat apeqqutaasippallaarneq ajoraluarpakka, soorlu uanga Nikonneqarnikuunga Canonneqarnikuullunga taavalu allat aamma misilittagarfilaarnikuullugu, soorlu massakkut una atorpigisara arlalinnik linseqarami taava taanna atorpara. Soorlu suleqatiga Sony atorpara taanna sungiusimanerugamigit. Piumagaluaruma soorunami nikissinnaagaluarpunga kisianni sungiusimaneruakka taava atortut amerlanerit taava qanoruna. Linsit allallu atorsinnaammata taanna Canon massakkut ingerlatarivara. Dorthe Ivalup eqqaatsiarigaatut ukioq manna Avannaata Qimussersua Sisimiuni ingerlanneqartoq pilersaarutigereekkamittut assiliiffigivaat. Isumannaallisaanerli pissutigalugu Arctic Circle Race-imut sanilliullugu Avannaata Qimussersuaqarnerani assiliiniarneq killeqarsimavoq. Nuna timaannukaarusukkaluarluta taamaalioqqusaanatalu uunga illualaarusukkaluarluta. Tassami paasinarpoq sillimaniarneq taanna eqqarsaatigineqartorujussuuvoq aamma paasinaraluarpoq kisianni assiliiniarluni takorluuereerluni naa ima tikikkiartorneri aallarneri. Malissinnaanagit soorlu. Suu. Asiinertut malinnaavigisinnaavagut. Suu. Ilaa snescooterinik. Kisianni. Suu. Ukua malissinnaanagit. Uaniiginnarsinnaavugut imaluunniit samaneereersinnaavugut. Suu. Aallartissinnagit. Assiliiffiginissaa taama assigiiusakkami tassami unammersuarami tamarmik taava Aasiarimi inuit ataasiakkaarnerit assilineruakka taava uani Qimussersuarmi qimmertaqariarami ima assilisaq annertunerulaarpoq. Uanga assorujussuaq taakkua qimussertartut maanimiut tikerartullu nuannaartoreqaakka ima qimmitit ila aqullaq qanoruna. Qanoq aqussinnaatigineraa takullugit assaat akulloqquatillugit qimmitik. Tassami. Eqqissiivillutik uanga isigiinnarlugit stressileraluarpunga naa qimaasoorutigiunikkimi soorlu taamatut kisianni eqqissiivillutik qimmitik imaattorpaat aqullugit. Nuannaartorinaqaaq isigalugit taavalu aallarmata assaasukkaat uanga qimusseraangata slow motion. Aqituararsuarmik. Pilluta ilaa puuttarpugut imma. Niuerfimmut. Taakkuupput sumi isumaqanngitsuut ilaannaasiit aallarput tikeqqereerlutillu. Qimussersuartunut sanilliullugu Arctic Circle Racertunik malinnaasinnaanerat ajornannginneruvoq. Qamuteralanilli angalanissartik nammineq isumagisariaqarpaat kajumissutsiminnillu suligamik aningaasartuuteqassagunik nammineq akilertariaqarlugit. Nerisassat, atisassat, ilaalu ilanngullugit, soorlu uanga ulluinnarni eqqarsaatigineq ajukkakka. Nilluiutsut poornissaat immikkut suaarparparpassuit. Nalunngilarput aamma nammineq assiliivik akilernikuuarput. Sequmippaa soorpa suppat nammineq akilissavarput. Uagut nammineq forsikringitta akilertussaavaa. Aamma taakkua eqqarsaatigisarpagut soorunami. Ukioq ataaseq snescootereqarnanga nalaatsortumik suunerput taamanikkut. Taava usiarteqattaarluta pivugut kullorsortaqattaarluta. Kisianni aamma ajornaq ajorpoq. Assilisartakkamik ilarpassui saqqummiuttaramikkit assilisap pisunik takussutissiilluarnissaa anguniartarlugu oqaluttuarput. Soorunami taanna motivi ila pingaarnerpaajujuaannarpoq. Kisianni taava massakkut aamma ajornannginnermut redigeernissaa soorlu Photoshopimi aaqqeqqilaarnissaa, ups, equngasuutallassimavoq. Soorlu siornatigut analogimik assiliisarallaratta ila equngasussaanngilaq, soorlu assiliiguit taannaaqqeqqissaassasoq nalunngilat. Taava massakkut kisianni equngatallappat aaqqeriaannaallugu nalunagu imaattornalaarpoq soorlu qanuunerpoq, snapshotsernarnerujussuuvoq soorlu. Ajornavianngilaq taamatut. Uanga nammineq assilisannik qatsussiasoraarsuusarama. Taimminik unammillilaarluni. Atagu massakkut allatukanneq assiliilaarit. Nikorfaannartik assiliinak. Atagu pallorlunga imaluunniit arlaannik kingullermik Arctic Circle Racertuarma taanna assut nuannarigakku nuna tikingajaavillunga assilisaqattaarlunga. Ilamma quiagilaarpanga tassani taamatut assiliigama. Nå, sinilaaravit soorlu taamatut piiarilaarlutik. Taannartaa nuannerami taamatut nuna qanillilaarluni, imannak nikorfaannanngikkaluarluni. Taavalu aamma dronimik aamma filmiliaralugillu assilillugillu aamma pisaqattaarpunga Arctic Circle Race eqqarsaatigalugu. Ilaannikkut taamaariasaartarput assilisat kisianni tamatiguallaarneq ajoraluarpoq kisianni ilaanneqartarpoq taamatut soorlu asseq una torrallalluinnarlugu assilivara taava kammalaatinnut assilisartoqatinnut takutipallattarpara taamatut assilisimagaangama torrallalluinnarlugu. Inummi aamma apeqqutaasarami soorlu uanga kusagisakka imaalluarsinnaavara illit kusaginngikkitit imaluunniit una uanga assilisara narrugalugu illit kusagigit. Soorlu assigiinnarpaa nipilersuutit aamma ilaa illit tusarnarisatit imaalluarsinnaavara uanga tusarnarivallaanngikkikka. Kisianni assilerusutakka assilivakka aamma. Ataasiakkaat namminneq nuannarivakka aamma aamma. Tassami amerlanerit soorunami namminneq toqqarpakka taakkua saqqummiukkusullugit. Assilisimasagut eqqaasarput assut nuannertoqqallassimaagit. Taava soorunami aamma utertiffigineqarluni aamma nuannertarpoq taamatut. Taava tullissaanimut aamma soorlu ilinniutaalluni. Naa tullissaanut qanortuuna allanngulaarlugu immaqa. Tassa assit assigiiaarneq ajorput taamaalillutik assileriaatsit atoqattaartarpakka alutornarsalaarlugit. Assilisarpassuarisartakkamik ilaat nittartakkani internetsimi inuit attaveqatigiittarfiini allanilu saqqummiuttarpaat sapinngisamik pisut ingerlaneranni imaluunniit assilereerlutik angerlaraangamik soorlu Arctic Circle Race-eqarnerani. Unnukkut kingulleq apuuttorlu taava utertarpugut taakkulu assilisagut suliaralugit aallartittarpagut. Taava inuit isumaqartarput aat toorsiinnarneruvoq una assiliineq. Kisianni tooreeraangatsigit taakkua assit ilaannikkut 1000 tungaanoortarput ila immikkoortitserinerit, suliareqqinnerit, aaqqissorneri. Tassami assiliineq ilinniarfiuinnartuugami. Siornatigut immaqa ukiualunga matuma siorna assiliisarneq ingerlatereerlugu toortaanersuaq atortorujussuunikuuara. Kisianni aamma ilinniarfiulluni aamma toortaavallaaraanni aamma suliaqarnarnerulertarami assillu ataasiakkaarlugit misissortariaqarluni una atorfissaarpaa, una atorfissaqanngilaa, una immaqaa, taamaattorpassuutaat tamakkeriarlugit aamma uterfigeqqillugu ikilisaangaatsiarlugu. Taava ukioq manna assiliisarnikka immaqa eqqarsarluarnerugunga tassani assiliininni piareersarfigilluarneruriarakku aamma taanna iluarisimaarfigalugu. Nammineq toqqarnerusarpakka sorliit saqqummersissanerlugit. Assiliivikkut digitaliunerata imaattoq iluartittorujussuugami soorlu piffimmi ataatsimi taamannani assiliisinnaavugut taava assit taakkunani torrannersioriarlugit arlaat taakku torraginerusagut Facebookimut imaluunniit Instagramimut ilisarsinnaavagut. Unammillernartua uaniittuaannarami assilereersimalluni suunukua toqqarniarikka, suunukua takutikkusukkikka. Taama assigiiaappallaartikkusunneq ajorpakka, saqqummersitsitakkakka. Uani soorlu pisuuneq qanittumi eqqarsaatigalugu soorlu allaanerulaartuaannartillugit saqqummersikkusuttarlugit. Sapinngisamik ingammik ukiuni kingullerni ingerlaannaq ikkukkusuttarpagut assit malinnaasoqartarmat nunani allaniit, illoqarfinni allaniit. Kajumissutsiminnik assiliigamik assilisatillu nammineq pigigamikkit assilisaminni suut saqqummiutissanerlugit nammineq aalajangertarnerarpaat. Snowboardertunukua aamma GM-ermata assilisaqattaarama. Taava soraluara ilaagami Vittu. Ilai takutippakka taava soorlu taassuma soqutigisai allaallutik uanga soorlu Facebookimut ikkussakka allaallutik. Taassuma immaqa soorlu torrallaalluni trickiliorluni imaattoq. Uangalu kisianni taakkortaa nalugakku ilaa. Uannut motivi torrallata taanna takutikkusunnerullugu. Immaqa amerlanerusinnaagaluarput taakkua isumaanni ikkussakka. Nammineq toqqartortarpakka. Ukunani nammineq kajumissutsimik suligaangatta nammineq aalajangertarpagut suut saqqummiunniarnerlugit. Aamma taamatut isumaqatigiikkatta nammineq aalajangissavagut qanoq amerlatigisut saqqummersissanerlutigit taavalu qanoq ittut assileriaaserput tamatta ataqqillugu saqqummersippagut. Nammineq aalajangiinnartarpakka sorliit takutikkusunnerlugit. Immaqa ilaannikkut ilumoorsaarpallaanngitsunik tunniussorusuttarpunga sooq pinerpoq. Isikkuitigut sinarsinnaasut. Ullutsinni internetsikkut assinik saqqummiussuineq ajornanngitsuararsuuvoq. Pingaartumik inuit attaveqatigiittarfianni Facebookimi imaluunniit Instagramimi. Nammineq assilisat namminerlu profilimut ikkussimasat oqartarnerattut delerneqarsinnaapput allanullu siammarterneqarsinnaallutik takuneqarsinnaalerlutillu. Taamaalillunilu assiliisoq ikkussisimasorlu kinaanersoq takuneqarsinnaavoq. Tassalu delerinerup isumaa. Atuisulli ilaqartarput assinik delerinatik kopieriinnartartunik siammartereqqittartunillu. Taamaaliornerlu inerteqqutaavoq asseq pigineqareermat, imaappoq saqqummiussisup assilisani copyrighteqarfigaa, tassa piginnittussaaffigaa. Tassami assigiinngissutaat uaniikkami offentlig soorlu kikkut tamarmik takusinnaasaannut inissikkaanni soorlu ACR-imi Arctic Circle Race-imi assiliigaangatta ikkuttarpagut taakku kikkut tamarmik atorsinnaanngortarpaat taakku assit. Assillu taakku aamma ussassaarinermut atorneqaqqittarlutik. Kisianni soorlu privatimik uani nammineq profilinni assilisakka ikkukkaangakkit taamatut tiguneqaraangatta imaat. Imaluunniit nammineq illit profilinnut ikkullugu uumigilaartarpakka qinngaralugillu allaffigisarlugillu huu apereqqaalaartarit. Kisianni ukua allat qimussersuat, kormiut, ACR, Arctic Sound taakku allaapput. Aamma massakkut ajornannginnermut ila assit soorlu Facebookimi kunimmiga nuannarineqarpat Instagramimiluunniit. Kisianni taakkua tamattut nalaataqaraangama oqarluaannarani eqqissimasumik tigusarpara. Soorunami misiginikuuara taava kisianni sapinngisamik assilereeraangama oqarfigisarpakka qanoq assiliisoq ilanngullugu Facebookimi ikkussilerussi taggilaartarsiuk akiligassitsissinnaagami taamaaliunngikkunik. Taava kisianni soorunalimi misiginikuuara taamaattoqartoq soorlu apereqqaaratik asseq ikkullugu. Taamaattoqaraangat saaffigisarpakka oqarfigalugit assiliisoq ilanngutilaarsiuk takusinnaaniassagamikku inuit una assiliisuuvoq. Inuppassuit nalugaat soorlu uanga assilisara uanga pigigiga. Taava soorlu assiliisimaguma qanorluunniit sumilluunniit assiliisimaguma mobiilimi assiliisimaguma apeqqutaanngilluinnarluni qanoq sumi assilisaasimanersoq. Uanga assilisarigakku uanga pigivara, illit atorniarukku taava apereqqaassavarma. Ilaannikkoriarlunga atorsinnaasarpara atera allalaarlugu assimi taava allaninngaanniit atorneqarnissaa annikinnerutikkumallugu. Kisianni massakkut atorpallaanngilara. Taava kisianni soorunami assimi qanoq info taava detaljiataanni asseq aagaanni allaqqasarpoq atera assimiittoq. Kingullermik soorlu Arctic Sounds-ertoqarmat avataanit peqataasoq maluginiarakku assilisakka profilimini ikkussorai taava taamatut. Taava allaffigivara inussiarnersumik. Nuannaralugu taamatut assilisakka atorsimammagit taava eqqaamaqqulaaginnarlugit inussiarnersumik kia assilisarinerat allalaarnissaa. Taama ajornartorsiutaanut ajorpara taanna ataqqisarpaat qujanartumik. Suli nalaataqanngilanga imatut pinaattumik imaluunniit ataqqinninngitsumik. Amerlanerpaatigut immaqa taanna tigulluarneqartarpoq. Facebookimut ikkukkaanni aamma apereqqaartussaavoq. Uanga inissisinnaavara indstillingi ataani taanna una del ila. Illit ingerlaartissinnaavit uanga assilisara. Delerneqaraangat taava suli nuisasarami uanga assilisarigiga. Qanorsuaq delerneqaqattaaleraangami taava uanga malinnaasinnaasarpunga kia atoraa ingerlaartinnerlugu. Kisianni soorlu kopeerlugu, tigullugu, pigiliullugu, illit pigiliukkukku taava unioqqutitsissaatit. Assigiinnaarmiu soorlu immaqa cykelit illit kanunga inissippatit paarnaarnagit. Imaanngilaq taava uanga aallarussinnaagiga. Aa, paarnaarneqanngillat uanga atorsinnaavakka assigiinnaarmiuk. Illit suli pigivatit taakku cykelit. Soorlu assilisara aamma uanga taamaattoq. Ilumoorpat soorlu tillittoqarsimappat tillinnerugamimi malersorneqarsinnaavoq taanna assimik tigusisoq. Assit atorneqartut nammineq uagut assilisartuinnaanngikkaluartut immaqa inuit mobiiliminni assilisaanik immaqa taakku aamma eqqarsaatigalugit. Assit assilineqarsimasut imaluunniit assiliisup assilisai ataqqineqartarnissaat suminngaanniit assilisaava. Atinnguarluunniit allalaarlugu. Soorlu uagut taakku pingaartittorujussuugatsigit arlaannik soorlu atorfinni uanga KNI-mi assinik torragisaqarutta uagut assinikuunngisatsinnik assiliisoq aperalugu atorsinnaavarput. Taava piumasaqarpat soorunami aamma taanna ataqqillugu akiliinikkut imaluunniit allatigut taava ataqqisarparput. Taava neriuppunga aamma allat inuit aamma taamatut taanna ataqqinninneq aamma piumaaraat. Pissutigalugu sunaluunniit malitassaqarmat taava taanna aamma malitassaq ataqqineqarnissaa taanna kissaatiginarpoq. Amerlanertigut uanga allaffigisarpakka hov ila apereqqaarneq assilisara atorpat. Delersinnaavat imaluunniit slettersinnaavat. Amerlanerit hov isumaqarlunga taava delertarpaat imaluunniit aperisarput. Akuersiuaannangajavippunga uanga. Soorunami aperisarpunga sumut atorniarakku. Taava paasigaangakku aap tassunga ajunngilaq. Paaserusuttarpara uanga suliara sumut atorneqarnersoq. Soorunami. Aqqalu Inuuteq ulluinnarni suliffimmini assiliisartutut atorfeqarpoq, saniatigulli aamma namminersorluni assilisittarfimmik studiaqarluni. Arnajaraq eqqumiitsuliortutut aamma namminersortuuvoq, assiliivinilu suliaminut ilaatigut atullattaartarnerarpaa. Soorlu assiliisartutut imminut taanikuunngilanga tassami. Isiginikuunngilanga. Kisianni taanna assiliineq soqutigiuaannarnikuugakku saqqummeriartorput. Ila Taseralimmi ukiuni taakkunani sulininni allaffissornerujussuaq nukipparujussuarnik tigusinermut. Taava tamakku soqutigisat eqqumiitsuliornermut tunnganerusoq immaqa tunulliuteqqalaarlugit. Massakkut piffissaqarfigileriarakkit saqqummeqaqqilerami tamakku. Soorlu nuannerneri soorlu aatsaat paaseqqilerlugu tassami takkuteqqittut. nukissaqarfigeqqilerlugit. Soorlu ulluinnarni sunngiffinni assiliillattaarujoortarlunga taavalu angerlarsimaffinni nammineq studiaqarlunga assiliisarfeqarpunga. Qanga takkukkami taanna soorlu nammineq studiaqajorusussinnaanerit? Immaqa aallartinnerani ukiut marluk pingasut qaangiummata taava aatsaat piviusunngorpoq ukiut marluk pingasut matuma siorna missaani. Video atorlugit eqqumiitsuliornera aamma ingerlattarakku. Kisianni imaanngitsoq soorlu klipperparparujussuit. Kisianni soorlu video atorlugu eqqumiitsulioraangama taava taannaqqissaaq taava suliarissavara soorlu kingulleq suliara sapangaaqqat unamiatagooq soorlu aanaakkutta sapangaaraata tamakku ila. Taava filmiliarivara aserorlugu. Taava nakkakaanera taanna. Taava kisianni tunulequterlugu qernertumik qulliillu atorlugit. Taava kisianni soorlu assiliinermi aamma ila indstilleqqissaartussaava qaamassuseq taanna taassuseq assigiinngitsullu qalipaatai. Indstilleqqissaariarlugit taava qasseriarmat misilinnerpa, qassikasaat aserornerpakka sapangaaqqat. Pangaqattaarlugu kisianni iluatsimmat taava filmimi arriillisippara. Redigerernerani taanna arriitsunngortillugu. Kisianni taava aamma filmiliarinerani indstillingia arriitsunngorsinnaasuusariaqarluni. Massakkut pitsaanermut assiliivik. Kapitsaava tavata qangaanerusoq ila aallarteqqaaratta tamakkuninnga allarujorujoq. Immaqa tupinnaqaaq. Tassami imaattuusarsuit ila atortariaqarlugit taamanikkut. Pitsaassappat. Aqqalu Inuutip eqqaatsiareerpaa assiliisaleramili imminut ilinniartissimalluni studiaqaleramilu qullilersorneq aamma nammineq ilinniarlugu oqarpoq. Qulliit qanoq inissikkaanni ajunnginnerunersoq assilisamut misilittarujoortarpara. Taava soorlu sanianinngaanneertikkukku qulleq qanoq ilissava qinngornera imaattumut assilisannut taava soorlu sinaaniit imaluunniit tunuaninngaanneertillugu aamma misilittartarpakka assilillugit. Assiliiveqarneq aneertarpit? Qaqutigorujussuaq. Nassartuaannangajappara assiliivik assilisassaqariasaartarami. Uju, Arnajaraq, Aqqalu Inuuteq, Aqqalunnguaq aamma Dorthe Ivalu kajumissutsiminnik pisunik malinnaallutik assiliisarnermikkut Sisimiut aamma nunatta oqaluttuassartaasa ilamininngui assitigut taamaalillutik siammartertarpaat. Soorunami nammineq piffissarput taanna qanoq kajumitsiginerput apeqqutaaginnarluni. Ila ullaami unnussuarmut taamatut assilisaqattaarneq qasunarsinnaagaluarpoq kisianni aamma nuannaralugu nuanniinnarpoq. Tassa taamaalilluni. Assiliisarluni isit aamma assiliisutut isit atuinnaavilernartarami ila. Ilaanni eqqarsarnarluni. Oh no. Assiliivik tigunngilara soormita nassanngilara. Motiveqqissaaq taanna soorlu tigorusullugu. Taava aamma inuppassuit akornanni qanoq isiginartarpoq. Inuit terlinganiit isiginalaartartorujussuupput. Assilisassaqqiссuni ujarlernarsilluni. Nuannarivara. Aamma iluarisimaartorujussuullugu, aamma kikkuusumik nalunngilakka. Taava qanimut suleqatigalugit, immersoqatigalugit, taamatut ataatsimoorfeqalaarnerput assut iluarisimaartorujussuuara, taava aamma kingulliuniarpasinngilaq aamma. Tassa assilisinnaasakka assilisarpakka. Iniittoorujussuuvoq assiliisartuuneq tassami assiliisarnera. Massakkut namminiileriarama aamma soqutigisakka tamakku qaffakaaqqileramik tassami. Taava ukioq manna tassa qimussikkunnut suleqataalaariarama taava oqarfigakkit ukua assiliumaarpunga aamma tassami nammineq eqqarsarlunga. Taava kisianni suleqatigilerpassi taamaalillugit. Nuann' aamma pulaffigalugu taamatut.